Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Արեւագալի այս արարողութիւններուն ընթացքին, սիրելիներ, երբ մենք կը փորձենք աւելի մօտենալ Աստուծոյ, մէկ բան մեր մտքերուն մէջ կու գայ, որ մենք ինչ պէտք է ընենք այս արարողութիւններուն ընթացքին։ Արարողութիւններուն ընթացքին աղօթքներով, շարականներով, քարոզներով, մաղթանքներով մենք կը փորձենք մօտենալ Աստուծոյ, կը փորձենք մէկ ըլլալ Աստուծոյ հետ։ Եւ կը կարծեմ ճիշդ տեղին է, երբ մենք օրինակ կը բերենք Աստուածաշունչէն, երբ տարբեր ձեւերով, տարբեր մարդիկ իրենց ճանապարհին վրայ լսեցին Աստուծոյ ձայնը եւ դարձի եկան։ Եւ այսօր կ'ուզէի խորհրդածել միասին, մտածել, թէ մենք ինչ կ'ընենք մեր առօրեային, Արեւագալի ժամերգութենէն ետք, հսկումի արարողութենէն, ժամերգութենէն ետք, ինչ կ'ընենք, երբ մենք ձայնը կը լսենք Աստուծոյ, երբ լոյսը կը տեսնենք, բայց ինչ կ'ընենք, որ մենք ապրինք այդ լոյսը մեր կեանքին ընթացքին։ Նոր Կտակարանի էջերուն մէջ ամենէն կարեւոր դէմքը Պօղոս առաքեալ առնելով, Սօղոս էր այն ատեն, նախքան փոխուիլը։ Սօղոս գետին ինկաւ եւ լսեց ձայն մը, որ իրեն կ'ըսէր. «Սօղոս, ինչո՞ւ կը հալածես զիս։ Ով որ Քրիստոս կը հալածէ, ուշ կամ կանուխ անպայման գետին տապալելու է եւ իբրեւ պատուանդան դրուելու է անոր ոտքերուն տակ»։ Այսօր մտածելով, սիրելիներ, «ինչո՞ւ կը հալածես զիս» հարցումը միայն Սօղոսին չէ ուղղուած։ Այսօր Քրիստոս կու գայ իւրաքանչիւրիս ըսելով. «Տղաս, աղջիկս, ինչո՞ւ զիս կը հալածես»։ «Ո՞վ ես, Տէր», հարցուց Սօղոս իրեն երեւցող Աստուածորդիին, եւ Քրիստոս ինքզինք կը յայտնէ բոլորիս այսօր։ Ի՞նչ կ'ընես դուն, սիրելի, երբ Քրիստոս կու գայ այսօր քու աչքերդ բանալով, քու սրտի, հոգիի աչքերը կը բանայ, եւ դարձեալ մենք կ'ըսենք. «Ո՞վ ես, Տէր, ո՞վ ես դուն»։ Պօղոս առաքեալին նման, սիրելիներ, պատրաստ պէտք է ըլլանք մենք, նոյնիսկ եթէ մեր առօրեան Սօղոսին նման կ'ապրինք, եթէ մեր առօրեային մէջ մենք մեր փառքին, մեր եսին ետեւէն կ'երթանք, այսօր Աստուած կը կուրցնէ մեզ մեր Դամասկոսի ճանապարհին վրայ, երբ մենք մեր նմաններուն կը հալածենք, երբ մենք մեր քոյրերուն, եղբայրներուն կ'անտեսենք, երբ մենք մեր զարմիկներուն երեսին կը թքենք, կ'ապտակենք, կը զարնենք, Քրիստոս իւրաքանչիւրիս այսօր կու գայ եւ մեր աչքերը կը կուրցնէ։ «Ո՞վ ես, Տէր», բացագանչեց Սօղոս, եւ Տէրը ինքզինք յայտնեց անոր իբրեւ աներեւակայելի գանձ մը։ «Ո՞վ ես, Տէր», ըսենք եւ լուռ կենանք եւ պատրաստ ըլլանք անոր ձայնը լսելու։ «Ո՞վ ես, Տէր» հարցումին Քրիստոս պատասխանեց. «Ես Յիսուսն եմ, որ դուն կը հալածես։ Հիմա ոտքի ել եւ քաղաք մտիր, հոն քեզի պիտի ըսուի ինչ որ պիտի ընես դուն»։ Այո, ալ քահանայապետը չէր, որ Սօղոսին պիտի ըսէր, թէ ինչ պիտի ընէր եւ ինչ պիտի ընէր, այլ նոյնինքն Քրիստոս։ Աստուծոյ դարձող մը իր սեփական կեանքէն ու ծրագիրէն պէտք է հրաժարի։ Եւ շատ դիւրին է ասի ըսելը։ Դուն կը հրաժարի՞ս քու այս առօրեայէդ, քու հանգիստէդ կը հրաժարի՞ս։ Հարց։ Երիտասարդներ, դուք կը հրաժարիք ձեր եսէն։ Do you leave everything behind when the times get tough? Այսօր մենք Պօղոս առաքեալ առած ենք մեր մտքին մէջ։ Պօղոսի աչքերը կուրցաւ, դիմացը գոցուեցաւ, ծունկի եկաւ, իր հին կեանքը մոռցաւ։ Դուն պատրա՞ստ ես հին կեանքդ մոռնալ։ Հարց է։ Մէկը այո կ'ըսէ, շատ դիւրին է։ Այո, ես ամէն ինչ կը ձգեմ, կ'երթամ։ Բայց երբ որ դէմ յանդիման կը գտնուինք նոյն փորձութիւններուն, նոյն դժուարութիւններուն, մեր հին կեանքին կը վերադառնանք, չէ՞։ Օրինակ առնենք, ես ինձ օրինակ կ'առնեմ, դուն քեզ օրինակ առ։ Երբ որ հանգիստ ես, երբ որ ամէն բան դիւրին է, մենք կը մոռնանք Քրիստոսին, կը մոռնանք Աստուծոյ։ Բայց երբ որ վայ եկեր է, դժուարութեան դէմ յանդիման գտնուինք, հիւանդանանք, ձախողութիւն կայ, դժուարութիւն կայ, այն ատեն կը յիշենք, ո՞ւր էիր, Տէր, ո՞վ ես դուն։ Ամէն մարդ հրաւիրուած է, բայց ամէն մարդ չէ, որ կրնայ ճանչնալ եւ տեսնել Աստուծոյ փառքը։ Երբ Քրիստոս ինքզինք յայտնեց Պօղոսի դէպի Դամասկոս գացած ատեն, հոն շատ կարեւոր դէպք մըն ալ պատահեցաւ։ Պօղոս, այն ատեն Սօղոս, առանձին չէր երթար հալածէր քրիստոնեաներուն։ Զինուորապետ էր, մեծ մարդ մըն էր եւ իր հետ ունէր զինուորներ։ Պօղոս ընկերացող մարդոց համար կ'ըսուի, որեւէ մէկը չէին տեսներ։ Երեւակայեցէք դուք, 2000 աւելի տարիներ ետ գացէք։ Դամասկոսի ճամբուն վրայ, այդ փոշիոտ ճանապարհին վրայ, Պօղոս առաքեալ, երբ ձիուն վրայ կը հալածէր քրիստոնեաները, իր հետ նաեւ զինուորներ ունէր։ Եւ երբ Քրիստոս կուրցուց անոր, իր հետեւորդները, իր զինուորները չտեսան ինչ եղաւ։ Իրենց դիմաց այդ հրաշքը չգործուեցաւ։ Այսօր, սիրելիներ, մենք պէտք ունինք տեսնող աչքեր, լսող ականջներ։ Երբեմն մենք, մեր դիմաց կը պատահին այնպիսի բաներ, հրաշքներ կը պատահին, որ մենք չենք տեսներ։ Երբ մեր հոգեւոր աչքերը բանանք, անպայման կը տեսնենք։ Չնմանինք այդ զինուորներուն։ Չնմանինք, սիրելիներ։ Թոյլ մի ըլլանք։ Քրիստոս իւրաքանչիւրիս այսօր սրտերը կը բանայ եւ կ'ըսէ. «Դուն, զաւակս, վնաս չունի, եթէ Սօղոս մըն ես։ Հարց չէ, եթէ դժուար կեանք մը կ'ապրիս, հիւանդ ես, ձախող ես։ Մի նմանիր Սօղոսին։ Մի նմանիր այդ զինուորներուն, որոնք հրաշքը պատահեցաւ իրենց դիմաց, բայց չի տեսան։ Նմանիր Պօղոս առաքեալին, երբ ծունկի եկած, երբ դժուարութիւնը քու աչքերդ կը փակէ, հաւատքով մօտեցիր եւ այդ ճպուռները, այդ չորութիւնը, այդ թեփը քու աչքիդ վրայէն պիտի իյնայ, պիտի բացուի»։ Եւ այսօր միջինք է, սիրելիներ։ Ճանապարհորդութեան ճամբուն վրան ենք, չէ՞։ Մրցումի մէջ ենք։ Մեր առօրեային մէջ մենք միշտ վազքի մէջ ենք։ Ինչու՞, չեմ գիտեր։ Թերեւս society-ն է, ընկերութիւնն է, կը պարտադրէ մեզ, որ աճապարանօք, աման, 5 վայրկեան չուշանամ աստեղը, այս գործին չհասնիմ նէ, այս ինչ պիտի ըլլայ։ Մտահոգութեան մէջ ենք, վազքի մէջ ենք, մրցումի մէջ ենք։ Միջինք է, այդ մրցումին կէսը հասանք։ Եւ անոնք, որոնք պահք կը պահեն, այսօր ուրախ օր է, ոչ թէ միայն որ կէսը հասաւ ճամբան, այլ հաւատքի զօրութեան հանգրուանն է, որ փորձութեան ենթարկուեցաք, վստահ եմ, համով բաներ տեսաք հեռատեսիլին վրայ, թելեւիզիոնին վրայ, համպուրկերները, բաները, քեպապները, բայց չշեղեցաք ձեր ճանապարհէն։ Մնացիք տոկուն։ Եւ Քրիստոս ինչպէս հանգրուաններ ապրեցաւ իր կեանքին մէջ, 24 ժամ չաղօթեց Քրիստոս, սիրելիներ։ Լաւ յիշեցէք։ Հանգրուանաբար ապրեցաւ, երբ որ յոգնեցաւ, ինչպէս մենք կը յոգնինք, առանձնացաւ, անապատ գնաց, լեռ բարձրացաւ, աղօթեց, եւ ապա ետ սկսաւ ճամբան։ Եւ միջինքը այդ է, միջինքը չէ, որ մենք կը ձգենք մեր պագը, կը բանանք մէկ օրուայ համար եւ ճաշերը կ'ուտենք, յետոյ փորերնիս կը ցաւի, այլ հանգրուանն է, այդ ճանապարհն է, որ մենք կը դադրինք, կը մտածենք, we self-reflect where we are, what are we doing during Lent։ Յետոյ նորէն աղօթքով մենք կը շարունակենք այդ վերջին հանգրուանը։ Սիրելի հաւատացեալներ, ձգենք այսօրուայ այս արեւագալի արարողութիւնը միտք բերելով, թէ հարց տալով ձեզ, թէ չէ՞ք ուզեր վերածնիլ Աստուծոյ Սուրբ Հոգիէն։ Անշուշտ։ Չէ՞ք ուզեր դադրիլ Քրիստոս հալածող Սօղոս մը ըլլալէ եւ դառնալ Պօղոս առաքեալ մը։ «Ո՞վ ես, Տէր», հարցուր Տիրոջ, եւ ան քեզի պիտի յայտնէ, թէ դուն զինք կը հալածես։ Պիտի արթնցնէ մեզ այսօր, որ մեր գործերով, մեր մտածումներով, մեր խօսքերով մենք Քրիստոսը կը հալածենք ամէն օր։ Բայց դառնանք Պօղոս առաքեալ մը, նոյնիսկ մեր դժուարութեան մէջ, արթննալ, աչքերնիս բանալ եւ տեսնել, որ Քրիստոս Աստուած մեզի երբեմն թոյլ կու տայ չարը, որ մեզի յարձակի։ Մենք ստեղծուած ենք որպէս քրիստոնեաներ, որ դիմագրաւենք ամէն տեսակ դժուարութիւն։ Նոյնիսկ եթէ այդ դժուարութիւնը դէպի մահը պիտի առաջնորդէ մեզ, մենք պատրաստ ենք, շինուած ենք, որ մենք կրնանք անցնիլ այդ դժուարութեան մէջէն։ Հետեւաբար, մի յուսալքուիք, այսօր, ինչպէս ըսի, միջինք է, today is mid-Lent. Today, through prayer, through seeking God, we see the light. Կը տեսնենք լոյսը, կը փառաբանենք Աստուած մեր աղօթքներով, մեր շարականներով, արեւագալի հսկումներով, եւ մենք դարձի կու գանք, որպէսզի այն փառքը, որ առաքեալը բերաւ Աստուծոյ, որ ստացաւ Աստուծմէ, դուն ալ ստանաս, դուն տանիս քու դրացիիդ, քու թոռնիկներուդ, քու քոյրերուդ, եղբայրներուդ, եւ ըսել, որ փառք քեզ Աստուած, փառք քեզ, յաղագս ամենայնի Տէր, փառք քեզ, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։